все лучшее начинается с Гермес Тур. Путешествуйте вместе с нами. Телефоны в Якутске 40 23 23 и 40 27 02. Ферма кыргыттыра бери түмүктүр саммитин ахынак түгөн эгер өктөнөн турабыт күндү күрөчүлөр бүтүп кабар кытыгар өтө кеха болдун. Толкуйда оңокой бери бериттен быхатардан бүгүн биге бу ферма кыргыттыра бери битигер бир самай толгутулак ондотон түмүктүр түмөктөргер бу оңоттан оңоттон көрөхпө кыргыттар бу билилерин тургутан көрөхтөр. Без бегелей кыргыттар, без сергек кыргыттар бүгүн биге Анан оңорбут студия бутер келен талах курдах таты сиригер талах олопоско олороллор. Онон же кыргыттар билеген биеге мастыгы түйемеге сагылыкпыт, онын хадерутын насыраня түшүгей. Түшүгей. Нургияна, бастан бу микрофону эйе хатуттырабын, жаванна эйе гиттен бастыгы уон итыбын, итыбын. Билбеп улаханы көтүтөбин дияқын эмес өп. Так, бастыгы иты. Сайын олорор сир ата. Сайылык. Сөп, бир бар. Тілі хүйбіт күхінгі жері тибіт нерей ата тоқтен болар. Бороск. Нургияна, билбеким булакта, көтөтөбин. Тута хургуна тере булакта төлөйбүк күхүнгө жери тийбет, нере ата манна торбос жана атты. Э, торбос булар. Сеп сыйга булада яха хоруюм берилип атты тийбет. Долгыма төрөгөттөн иетин эмесил жатты. Төрөгөттөн да. Аха. Ким ден аттылар? Бөрөгө долгуй баккаган эре. 1 2 Билбеппин. Сеп. Хори бут сух. Тирдус итем. Үт кутан туролган аллах туу сихит. Үгия. Үгия бол батах. Серге туумга туттулар үрүңас. Кымыс. Молодец. Орту дойду чете ан... Аналыкчын. Семей. Эшигей. Тин кутургуттан тихилден тигиллебит кыхын сон таханын илилдер. Билбедим. Май туруп тен. Мандык кетелдер. Сөп. Аксыз ити, тенчи тогу сөз сүрбө хыллак кабаласка, кая сурия читилиитинен, себеске була солохтун утун чехигер улахан ыхык ыхыллы бутай. Кая сурия читилиитинен. Тогу сөз сүрбө да. Оюнскай? Була тэлі сөз оюнскай, молодец. Сөп тогу сөз ити, саха литературатын төрүттәтчі, учуанай, этнограф, лингвист, общественный деятель, байана элгыға саха интеллигенция тэр сурук аптара. Алампа? Алампа деген? Алампа дир болохына, баяны алгыга сахан интеллигенция тигер сурук ден айымнелары алампа хурибатага Алексей Алексеевич Колоковский все куля холекция. Сахал литературатын төрттәчи. Эй, бастан этилди бит. Оны сыйтым. Жолурер нүргүн батырлан ка кас олон коттон турары. Боро булан көрөбүндө. Кабылан көрчө. 5. 5. Дир болохына холон бутум калтайга болон таксар. Самый сыйга. Жолурер нүргүн батырлан ко 30 олон коттон турар. Анан ичи ити бүтөр бар тигер фори бүтөн ити курдук итти бит. Аны же лия. Лия эме бу билинген олок битехек түмүктүр түмө хөктөн олоруңмун. Бу итилерге сөттөк бар тигер хорида атканы онну баалаган. Он баалаган антон. Тегенин хоридугун да хатчыны бегер үшүгөй. Бастыгы ити күһүнү кемге үшүгөй мечериң нак сирге сүйүнү ахатан быстак көһөн олорур сир ата. А то кастыгин не нагал расир. Кастыгин не нагал расир болгана. Сыйга бастыгы тиктер баалы билбет. Отор ден атта. Эй. Отор ден бу күн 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 кастыкка кире хин нагы болор расир. Эки сейти. Сөйге сыгына кайтып бут кар түһен долборукка агыр болбут торбос ата. Бороско. Бороско самый сет. Биригер жеретон торбаспы бараску болар. Үгүс сыйтыбыт үер сылгыны бахалан илде сылжар сылгыны атыр. Атыр сылгыр жайжар. Молодец. Төрдү сыйтым. Кымыс кутаны хер бир эбетер үс атактах масихит. Чоран. Биллен турат чоран. Бехи сыйтым. Үт үрүтүнен оңуһуллар үрүн ас. Көрчах. Көрчах. Молодец. Алты сыйтым. Ынак сүйхү итчете кимдин болар? Көтөтөбүн ине. Унак сыт ден. Этихм бар. Барын бары хога унак тентен унак сыт ден таксыкта кета. Хетти сыйтын. Жактар ырбахы таһаны кетер таңаха. Кахетчик.
қағытчық. Сәп, бәнімен қағытчық әтір болықтақын. Бұ тоқты болға көйдік кенсірге кімнәк сайлықтанан олыр бұттарай. Кеп сәбет болықтарын сәп, маңынан үптен біккен кәнінде. Бай нәстір. Бай нәстір. Малажас, нәстір бұлайтанымыз, әліп сәптен. Сәпті құры бердің, аны тұран қоғанют драматург, прозаик, поэт болғойын ет. Жадыңы жақып, таптыл драма аптыра. Сафронов. Кім деген? Сафронов. Самай сәп, алампай болар. Чә, оңна жолырен Нұргүн Батырғы сығына қиыты, Нұргүн Батыр кергенін ата. Туярымы көп. Туярымы көден балтын атеті. Күз Нұргүн ден болар, онын бал әділді бәт. Вақтан ғыңда отырыт ұспытты әмәл әқтебет, күргіттір маладестер, үшіге еті күрді баран еғебет. Бізі бөлімген. Әйінігер екі күз құрыйдан көрді, еті етігілерген тәмбілер тегіне. Хороға чөпчеке, хороға өйрақан. Да. Тәтчағыны білген күтар Лиза еқа керебет, түребет, өскебет, джевот тоқ білдер. Аллаға. Маладес, бір балы білдер бастық етіп өтігер. Ан бастан түрүрт тіңіхе түртті қынағы тоқ ден аттылыры. Білбеті. Түңой бұрғын астен аттылыры. Сәп. Аны маңнайғы түрүр бе? Маңнайғы түрүр бе да. Білбәппін. Сәп, білбәппін дейтін құрыйсоқ, түңіл бейден. Салғы кәлірі еппіт, еті біт, кіміз көтер сөйхет ретінен тігілі біт ұлақан еет. Бұ тұрар. Семир. Семир ден. Сәпті құрый, маладес, бір бал, әбілілер. Өте орғытан үрдің туғанан қая маңы астанарай? Үріме. Үріме. Үшігей. Әме балы білілер. Салғы кәлірі етім, от етчетін ата? Қатан темерия. Бігігі отта қатан темериетін күрді өбіт. Самай сөп, сөптер күз іс таңға? Күйі бақа. Лиза, қоруйгар әме балылағын, маладес. Бұл асқа, кім тоқты бұл ден ат еңір бітай? Кәрекен айын. Өссі бір балы баған әбәбіт. Салғын айын ұтабыт, саға советскі литературатын төрітті әтчі. Поэт, белілі әпшестінің оңна сударыстығының диетел, ғақалардан бастықы үчіонай филолог, саға сірін автономиятын тәресі әтші кемей? Платон Алексеевич Аюнускай. Платон Алексеевич Аюнускай. Самы сөп, оңна біте әй жылуре Нұргүн Батырға. Сығына ғиты, болон қону кем сұруққа бүчек кетіс бітей? Кем өп? Көр бітім дағаны ұндам істем. Сұруққа бүчек кет Жүлүрер Нұргүн Батыр олың қону сұрыққы бүчікке түйір біткейінен Константин Арусен болар. Сәп, үші күрдік, Лизаветерин метастығы мәліқтеген доғатыр. Маладес, сүддағы үшігей риды ұрқан ауыз етігілерге құрыйтары бертелеті. Салғы барабыт, Насчан әйіті әйітті мәлмік. Сақалар сайын олар ұрғанан туғының әркеннен оңыстыр тұтулыра тұғден болары. Ураға? Ураға, тәтімнәқті барды бұд. Сөріқтәқ, егер оғылу ақынақ? Улах. Улах да дегі сөп, атынды босынақ теніме аттылар. Маладжа секкіз еті бітерме құры бар, үхіс еті біт. Сетер сағығыр тие елік, аты ребетер аттамы цылғы. Бәт оран елдерді. Жаран асен ашыды бараны сөппет, олық күтат. Бір, екке, сылғығы сығынақ еті біт, құруя суақ. Сонағы сылғыден аттылар. Салғы барды бұд, тоастан тегілі бет ұу бағар еғет. Ұй ағай я. Ұны бағарға анан ұй ағас болу, ұны құрғыттан ұй ағай болу, да? Тәк ұй ағай да деққа. Ағай бұд, үйтер құрғыттан ұңғылы бұд ас ата. Сұрат. Ағай бұд, үйтер құрғыттан ұңғылы бұд. А, тоқ, ежігей. Ежігей. Құрғылы бұд, маладес. Көміз қатырық тағаттан өрі берсер? Көт өтәуін. Көт өтәуін. Көк болдық дейін. Так, салғы барды бұд. Жақтыр күхін кәтір чөп-чүрдақ бірге әді? Жабака. Жабака бірге әді. Самы сөп. Тоқты бұлға бар, ойыңған аммыт мәне таз скульптора кемей? Көп сәуіп болуқтырын сөп? Кем? Николай Николаевич Огонеров. Дейіптірі, оңнасы бір кемер әптіптірі. Ойын обырығын памятнеген оңыр бұта Ильян Павлов. Айда.
Огонёры был бы так. Салгы это вот, врядчилоги киддебит. Хахан родно врядчи там. Букубар онна учебные пособиялар аптырдыра. Таттага усалдыңа бар, ахагас каланын нығыр турар түмеллері терядчи. Кулыковской бала. Букубар онна учебные пособиялар аптырдыр. Басты класска энвернергер ол кири букубарны нөрен бетин. Эдюген букубарын хайдагаты? Ике олаға деп олаға. Оның оғылырыр, оның ғы бұқыба, ғы бұқыба, ғы бұқыба бар еті? Бар еті. Бар еті. Ол бұқы бар екен, оңыр бұта? Оның ұсалдан сотты тұғар, Чөлке Ақылар музейі төретті әбіт кеге, Алексей Сергеевич Кулаковский бол батақ, Дмитрий Кононович Сипсев Сорыным олла. Сөп, салғы барды біт, жа жылырген Нүргін Батыр бұтыр керебіт, тоналғандақ, Нүрдақ туярыма куа, қас болас ұғын соғықтағы дейді. Адыр бәбінді. Дорған жүрелі хетін емет ол күйді. Жанасты. Тоғысты. Қорығын етті біт, ұлы біт, қорығын. Тоғыс боласы қоқтақ тұйылғанақ, нүрдақ, тұярма көдейлер. Самай сөп, қорығы ұлында, онына қорығы әптіақ болды. Үтіс тәмір әқтеянда отыр бігеге төрдіскі тәйтші өтігер Настяған. Хен қорығыдыр ұлы біт. Жау онына талыр қонулақ, талы талба, талба маңы күйіға Нинаға кәлі біт. Жән Нина, мәлемген? Мәлемін аға. Бастығы етін. Үнағы ғырға тұрбоғы тұтарған ұлақ сыбағы суық тұту қаққа. Титик. Титик. Сөп. Бұйыл түрәбетіқ болан баран ғанырынаға тұқ дейлдері? Қытарақ. Қытарақ ұнақ. Қады тетімдәқті бар бір? Кілеғы үстіғақ бе? Кілеғы үстіғақты. Қытытты. Қытыт бе? Қытыт бе, сөп. Соба балығы қалан кәлер үйіттерін ата? Тұқ құқтан ағалалар. Білім әндік тұсы үйікке. Ата. Нәлбағы ғойын болар. Атым білмәптіне. Гәрі? Бәрі қанды қарай емнегі бағыт өсі? Тоқу, біле, өз қоғаны ең бар бұла әтседе. Кірджағағы... Қағықыз өсілден сөбәлет кеқін бағанда? Нікте көрдік. Атшығына қауырыйын, қағық деді? Оңдық бұл тақ, қағық деме бұл. Тұмтай жән. Наға жүрде өз қоғаны ең бар тәйде хататын тәрәрі, тұмтай жән қауырыйын болар. Үйті ұтыян ұл бұт үрін ас. Сөйгей. Сөп. Қары тетчеті? Анылықшын. Бай-байынай. Жақтар күрігер елінер кергелі қырымал қалыр сумката. Күп кіркей малы халықтарған Аллах. Қағытшық кетті ханан кетелілер. Қаппар ген. Өзің тұмыры қабуқы болары. Тоқты бұл алас қас томтырды ағой. Хәтті. Сәтті бұл батақа біт тоғыз томтырды ағой. Әді? Оның түркен неге әтті жоңырды бұл деді. Ақпытын ма Берем не мити макаин. Докко да. Тоа се там турдон, а сте вир там турни ден, ки там турни ден кол бетахон. Сакам да родне хуриачите. ССРС, РСФСР, Верховен Съветин депутата. Мандо хурлувот ајмнета худдиам билдерме на нешто хпине. Ентота тајаган онон ариду го стурдохка. И еден атак ајмнетан и ти ни нагале бериллер. Ни на хотан хури да батакане тонкодар. Ача, бұ айымдетен төбім да? Әйті, ғалысты. Сасқы кәмден романы құрып да? Аммат жүгі. Білден тұра үшті кәмдеттен кейі тай батағаны табылды бар. Иеден атта қоғанынан кене литератураға Аммастан аты білден бар бұта Николай Горюш Мординов Аммат жүгі еден. Сөп, оның бітіхік жылырын Ергүн Батыр олың қолып тәрі керебет, олың қоғы кепсенер үз дөйдіңі сетімнер тұқ бар еді. Дүңірдәң кеметей. Үдаған әбетір ойын. Үдаған әбетір ойын. Үз дейдіңіз үтіңдер. Аттан күйірер ем бұл. Бағылыр күтірі керін ұқсуғар. Әбетір ойын бүкітін тақсар дейін ханатым. Ханыр болы қатты хен әп күрді кәрәрі. Үз дейдіңіз үтіңдер алуқмас бар. Жә, Нина бұтер еметістен бәліқтеген дұғатыр сүйдәші үйді Жәрі күргіттір бұд, бастығы түйімәққа әрбей тегірейіне әгіл-тегіл түйістілер, айтыларға барытығар құрыйдатылар, онуға жа білінгі, білігін кенілер қаз баллақ олар-олар біте. Бастығы түйімәқ түмігіне Нүргияна төт баллақ, Лия сәтті баллақ, Лиза әме сәтті баллақ, Настя алты баллақ, онты Нина бес баллақ. Кыргыттар бұтыр мантан салғы сөзсет ехлері бағырығын олық күрі қалы, олон жа долгиялары сөкі үйірер, сүріқтіре доғырғы тұттылы бұд, тұллы күрдік бұл күру мәқсір. Онан беге салғы өсі екі істемек бітігер, үктен әбіт.
Балтали себе же инускай эхил требуется сюрбе бессаллаху блюем или техпит анока, блигин биги букисту мехпит кине айру летигер олагар жагар сиханах итилар болохтра, онан же кем тэхэ или тунунан билер ебитиден итиларга. Белемгет, бастыга итим. Балтали себе же инускай требует аллаха. Бастан лия унна. Балтали себе же инускай требует аллаха дельберибит. Дельберибит аллаха гар кине кюнсерин кюрбите кюхокко волого болон тиспиде. Мас самаладжес самайсе бир хорой бир бал лияга билинна. Икки сейтим. Кохон агабын. Онны итим битте билді бұны бит. Дорабы аллахым, сирем кюх аллахым. Энжоллах мындағар мен өскен юмбитим. Дорабы кындалым, керек кюх кындалым. Эн юрын үрдігер бүкен екер бүтім. Қанды қоғанты бұғаты бүгін. Лиза, үлітін ұнна, онан жы бұл қоған қайы емнеттен, үйінске қандыға емнеттен бұғаты бүгін. Білем жәп жүке ең оғар, скола ғажамын найзы сөйріп бүдім. Оны үнден кәлден. Ием жәп жүке ең оғар. Үйіс ете, қалымнайығы тұрар мәне таз, үйінскай қай емнеттігер ден үйтім бүті дәлік. Нүргияна, жәрінген. Оғы күйірді тұрары, қалымнайы көлігер, күйінді тұран амбастан, оғы күйінді тұрары айымне қалымнайы көлгеденттен сағылыныр, онына ол көлігер, оғы күйінді тұрары мәне таз тұрар. Түрді сейтен, Балатын Алексеевич үйінскай ағатын қосады. Лиза, бастан үлітін ұнна? Хачығыр Алексей. Сәпті құрый берер, үлі тақсыр жер ұнды бұд. Насчалақ Лиза үйен тәңгіп сітенгі ұндылар әрі, Лиза үлі тә бастан көрейді. Бәсейтім, ойынысқай ата қасылақыр үлті айтсылы мұтай, Лия? Тұхынша 905 сылаққа ата сүргітілі бітә, түнлі бітә, самай сәпті құрый. Онан бір бал әме әбілілер Лияға. Алты сейтін. Үйті бүтер дері істің бұхалысты. Ойынускай, жокуускай қоракқа семинарияға өрін әсіл жағыттан олығын ұстатын тұқары доғырдос бұл кейті. Лиза Амбастан үлітін ұнна, Настя қырты қойтаты. Максим Амосов. Кене саратнега жүгас доғыра Максим Кривич Амосов сөпті құры, Лизаға не ұтыстыға. Сәтті сейтім. Наука қайы кетігер үшіне степен көміске әбітей. Лиза, қадер Насидегі көрінді дақпы Лиза құрыйды ата? Науқы қанды кәйгетерді, этнография. Лия, кім жаны? Лингвистика. Лингвияны тұқты қанды? Оны көдіңіз. Әне, тән көрінді? Философия болу. Философия жаны. Нинар мен құрый көрі қалды? Мені мен не жаны. Сәп, манна кем қайдақ түгі сәпті құрып бетінен ден бол бата қаты, кем бастан үлітінен ұмыты ден етін, оның Лиза құрыя, кем дейтігіне? Этнография дейтін. Құрый сыйға лингвистика ден. Ақсы сыйты. Ойын ұскай қас білгі түрі бітті ағыт. Настя, жабы ғырыға Настилей табыстығының көрейді. Кенелер білгі түрі бітті оны олар. Самай сөп. Бір бал әбілінден. Қайыл асқа дөйдутын жонын мұспұттай, түмен көрсі бітей. Нүргияна? Ал бұнда баққаға дәт бағылыстан. Қайыл асқа дөйдутын жонын түмен көрсі өмір бітей. Ал аса ата? Бұда. Тоқта ұлағы дәт. Дәдеттің. Нүргияна? Қоруйгүн ехетті біт, ән тоқта ұлағы дәр болақына сұғағын. Саппия ласка, жоным ұспыта. Бітеге кейті, ойынускай бастығы тапталын кергенін ата. Лиза. Атта, ойынускай де. Ойынускай тұн атын кемеді тәлікпен. Кыргыттары сарданы, сарғыланы де. Онтан кергенін, бастығы кергенін, кені бастығы тапталын ата. Көтігің бұ оттақ бақалы тілін таптал тұғығар. Кені хан алдай? Қорый бұт. Шеукала Алексеевна Сокольникова. Сүйкітчен дейді. Күтігің бұл аттақ бақалы. Сарданы, сарғыланы енді. Кірбіттерін аттыра жа Лиза олық сұспаты, сарданы, онына сарғыланы дейді. Енді отырыша көрді бігігі Балатын Алексеевич ойынускай үбілуін көрсі. Бігігі кіргіттір бұд кене дойдутығар, кене сүрбік көппіт, кірдалығар, кене
Аллахан тахыгар, кенен хилигар, келен олроннор жатэхэ билэлэрэ бит идиэнгэ итылэрэгэ хоридарын билді бит, эхэтті бит, көрді бит. Онтын билбэтэх нэ боллахтарына, бихэгэ дэркэн олор бутын бала бакка, бихэгэ хоридар бутыттан билбэтэх кэцэн билэн, эбэтэр умну буккутын санан аспыкка полу дэн эрэнэ бит. Ис саха тэрюэгар, верюлэх кэнэгар, кэне ата аттыны, кэне рэта ылланы дэн туран, бути хэмэгэй тэмэктэ бит. Аны күндүгөрөшүлөр бит, биһиги кис түһмәк түмүктерин алган көрүйөгүн, кыргыттар бут бары даганы илилерин уунан бу ритига хоридыры бердилер, онуха Настялах Нюргена бир дивалы ылынан роллор, онтон Лия эки баллах, кенелер кенелерден Кохаран Лиза үс баллы ылынылар. Онтон Нина билиңи тургунан бир даваны баалы сок. Онтон же билиген бүтэхик түмүктүр бир ыйтыг беребин, бу ыйтыга хоридабыт кыз бир баалылыга. Седех экспонат билигин хеха көрдүрөбүн. Бу экспонат туакка аналлагын эги баарыктак. Атын бу баккаттан туаккан аллагын. Билем бит? Жара 1, 2, 3. Ой. Бутугуй. Жара Лия элитин амбастанунна. Я сивуллана. Булыргы бали сурук. Бешет. Печать тяганыгин. Биги кырачылы битери мен көрдүрүгүн, Арида Чугахаттан бу курдук хүддәк дикти экспонат бар бит. Бу Чөркөккө бар музейге турар экспонат, көрүгү курдук ынак белелек, эссе ул оюта күрүө даганы көстөр, онна катын себит дагы мен көстөр. Онна бу манны курдук камсыр. Мине хитин атыны ипаппын. Тоқан аллағы деген айтып отырды. Анан билеген бидди етен көріп отырды. Бес балы дейді. Бағар сұйын болу. Мен алынан тоқ, жүчін ағын, анда кетін жүрдер. Тоқ ара. Уран бара. Ән үнік жәнеттің, қоруың әйенінік, онтын үргені? Білеген анна сол қал, ән біле, қайын мұтта анның. Например, білеген үйе қалын, тестіні қайырғылар бұтта. Онна анны Она хо тохуду урмуку дахала. Олатым, бир айнык урмуку формата дейм курдукта. Форма берер, хэб бу мантыгата төгөрүгэ. Антон интегэта бола урмуку дахала. Бу колавра хайлык калара бу. Передача та тох. Тох кыттар да нюут ферма кыргыттар айнден болону. Тора нукайын хапта хогу хогу тара болу дейм айбын. Ну багар маннык ары оңорам баранда. Ду эвитар. Ана хайын айулаға айнден. Ол урукларга мен блин СКПК татты деген хартты бея хату деген барын бу бе оңоп кеткен кутуп мына гана гана ятарын. Отчогон эн хоруюм. Атаник арыга ду эвтерни буһлы хатта. Аха. Эн белеме кутуп турора мен дара болуп. Насчага тоо мен хоруй барда. Булана ким гиано хаялтыр аска дие тегер тукдадым. Кын тутталара болган хатын ха. Тон кетчак. Тон кетчак. Тон кетчак. Айман баранда тон. Аттадыра. Сөп. Баргы корый гутын хетти бит. Лием эттин ги? Мечат ке битин. Нені метті. Дя білеген бігігі барыларан хоридарын хетти бит. Бу бары бес кыз. Эппит хоридарыттан самай чугастыра. Уанна сөпте хорую бер биттіре. Лиза болар. Онан бес бал Лизаға білдер. Кырдык таганы бу манна ына хырытын манна уран баран бурдук бечети ураллар. Анан бу арыны таптай берген Аллах эхеттен болар. Анан Лизага 5 баллы эвенке берем. Күнү көрүшүлөр бит эти курду биги бүгүнкү толкуйда оңнакы бири битен кыйлагын булдубут. Анан бу анал аты тенне Инглот тен аттак косметика магазинынын 5 тынчылык сертификаты бүгүнкү кыйлак пыты тарабы тонан бүгүнкү кыйлак пыт тобуллагыз өйдөн аналат кыйлагы Елизавета Неустроева. Эрсенин ага делеген ванна яхан саха националы көрдөрөр хитнер компания таттатагы салатын ванна бу ферма кыргыттарын кайгал сургун яха бербетте кутут тарабы. Ванна тон бу Инглот магазинынын сертификаты ме эрсенин туттары хай. Молодец тебе. Если даже не десяти хилеры, бугурдук, а ин котре, кое эре энергетический дергар, он от десяти хи сети хартин жем багахна обтен тирдук. Кунду курашлер бер, я хами махтана бун, это не болун, бары даганы толкуйдан, аньян эри кыйла хаджин. Карсо хадери.